For di e angulo di husticia, nos a introduci diferente puntonan pa nos por controla, maneha e situacion di trafico mas miho. Djis pa mi duna, por ehempel, un ehempel concreto, nos a aloca mas fondo awor aki pa corte, pa di forma nan por emplea extra huesnan pa atende cu e parti di trafico so, y di forma ey nos por echt bay aplica snelrecht tambe. Si tin un infraccion awor aki den trafico, e persona cu comete infraccion aki lo presenta dilanti hues mesora. E estilo di traha aki lo bay na vigor na comienso di 2025, mirando cu awor aki corte ta bezig ta werf e hues nobo aki. Kiermen, di forma ey, for di parti aki, nos kier duna mas atencion na parti di trafico. Loke mi kier ta hopi importante y mi ta spera cu esey sali afo tambe awe pa informacion, teniendo na cuenta, obviamente, cu leynan, pero pa informacion por wordo comparti mas facil cu otro, compania di seguro, departamento di impuesto, cuerpo policial, pa di forma ey nos por handhaaf e parti aki mas miho tambe. Pero, obviamente, ora bo ta traha den un sector aki, tin hopi otro puntonan tambe, cu kisas for di e perspectiva di husticia, nos no ta ni consciente di dje. Y mi kier sa cu the best practices nan cu lo mester wordo treci padilanti awe, pa di forma ey nos por yega na un approach holistico, un rapport integral, pa di forma ey nos por adapta maneho, caminda esaki ta necesario.